Ky'Abakolosai ekirungu gya kabere omustari ogatano nemetebanga ase ayo buna mwanyorire Kristo omonene naboigo mugenderere ase ale. Abakolosai ekirungu gya kabere omustari oyo gatano nemetebanga ase ayo buna mwanyorire Kristo Yesu omonene naboigo mugenderere asare. Mwabeire nemeri mwagachirwe ansare mwakong'ibwe ase okwegena buna mwakoreretigwe momenteke ase okwoiranereria ng'a mbuya mono ase egebuku yabereke gotosemia mwanchomoreria Ondizi TV baria mwamonyorere Yesu Kristo mwabeire mugosabwa mugenderere ase ale naboigo baria mwendete kora obuya ogosemeri tokobanga nainwe genderera ase ayo onsi naboigo mwabeire nemeri mwagachu asare mokong'ibwe ase okwegenwa kwainwe mworokereri buna mworokeretigwe momenteke ase okwiranĩria mbuya ase keraring'ano mwanchung'ereria Ondizi TV iraneria mbuya mono muntu kabere gakoa gusira konde bwensi twagotebanga esabari kwari gochia muntu okoi rende turigonya utarigo muntu obere kwa ka lift naita tago muntu gotebanga torrane taringa mamorrane teba mbuya mono muntu kakwiri gusira konde bwensi kwaba gokuinyora goteba mbuya mono wakire